bono kobo kobo kok sai tong sabo bo channel. News 8 o Rajesh Tripura hinmani. Are Rajesh Tripura na belai no hambai nwng o kok no kiphilwi naharanya mo fake news rok no ta rwdi nwng. Salsa phaini nwng ni media ni kam. Amo tei hingkha khe buma bodol joto ni nogo thangwi gerep nai se. Are chwng busu joto rok kosto wngwi tong chwng khe tongthogwi tong tong phai ro. Salsa phaini nwng bo nini news no tisa phaidi aswk no sao nono chwng bai himwi chaya o. Nini bini mobile number swnam da na mobile number bai se kok sanai kha. Sadi, sadi bai kum sanai. Bwswk kosto wngwi tong. Phaidi, logi ri phaidi. Bwswk kosto wngwi tong. Kuno lama bo safety kwrwi, chana bo safety kwrwi. Emon khe kosto khe chalai ma tongo. Abono uansukha khe obo hai khe kok no sanani ta thangdi. Phaidi logi ri nai phaidi. Aphuru sai manano. Ba, bai kasa giyan birat ke samya ke. A news no rosana thangya hwnkha kai buma bodol birodhi bachanai bai tong mangnai nini bagwi. Rosadi. Nini nogo joto dol khe thangnai se buma bodol. Aswk no. Camera bokhok no siya kobo. Amo nang sajing na. Sir, dengue का टेस्ट तो अभी, अभी नहीं, अभी 2 दिन। Hakhe sachiri, chwng tini bo salsa salnwi lummani tini khe bar sokha, hamagwi watwi phano chwng hospital o thanglaikha, doctor bo phunuk mankha, kwbangma ma naisingkha doctor no, hinkhe kaisa private hospital, tamo se hospital bumung ang. Ganesh. Oh, Ganesh Hospital, private hospital o chwng phunuk laikha. Khe doctor tei salsa naikha reni bithi rok swi rohorkha. Omoni pore jodi wngya hwnkhe bono rest o tonwi sao, hwnkhe chwng bono kunu jaga rest o ma tonsinai. Am pore wngya hwnkhe boni blood test nang khe test khana soni rok khai rwdi hinwi doctor sai rohorkha. Hwnkhe baksa chini dopha o jamsa khe kosto khe choba khailai tongo. Sana thangkhe borok dophani bagwi choba khainani kos kok ya borok. Photo tisanani se phaimani, video tisanani se social media se. Tarporeo tini dophani chini je dukho kosto nugwi borok kosto khai tongkha chini Robin song, Sal Kwchang song. Borok lumano, ma khe twlangmano porjonto se baksa five star rok hinwi sai tongo, belai dukhojonok Tiprasa twino. Rang kisisani bagwi amo hai khe bodnam khai khwnai di. Omo hotel, amse khe letra se obo sana thang khe. Omo no sana kok ya. O letra hotel se kaham wngkha chini bagwi. Omo ekdom ni koro. O jaga o room o chwng 1200 khainai kaisa room o char panch jona khe tonglaio. Hingkhe borok bo bang thangkha 20-25 jona hai wngkha. Omo hai khe khainai chwng oro tonglai siro se. Chwng kosto khailai tongwi lumui bwskang tongma jora pondo se baksa. Kichisa rangni bagwi. Kichisa rangni bagwi nijini dophano hamya sitra phunukhe bui bai rang rwjaknai hinma bai dophani against o samung tongo. Omo hai dopha, omo hai nungra aswk bwkha chikon khe bahai khe o dopha yoknai. Dophani bagwi kubui bwkha bai khoroksa kwnwi choba khainaino pondo norok hamya khe nosto khai rwkhe noni bagwi sab kok sanai ulo sab khainai hino. Bwkha lok hinba bwswk logwi manai ba kaisa limit tong hai se. Am bagwi no please nono kobogo. Dophani against o nok ta khaidi, thik ase, dalali khainai, phunugwi nai chalai de, kintu dophani fight khaima pono, fight khaima jaga ponto jodi. Omo hai khe saka hwnkha khe belai khe chaya khe ni ko chini sir ni borok phai tongo. Hai sir. Hospital o twlangwi phunuk tum lai khe se. Tum lai khe Ganesh Hospital o khe blood test rok na khaini chwng. Mo chwng je thumani kaisa room o char panch jona khe. Omono five star hotel ni chwng sori chaya hospital o se kwlaijak. A jaga five star hotel ni khoroksa Tiprasa news channel, Facebook page. Bo samani chwng aswk kosto khai tongma jaga pondo. Buini kok bai rang ni bagwi. Amono kisa sir sadi. Nwngle jehetu oro tongnai ba, bo hai khe sana muchungo five star hotel hinwi hinjakma rokno twi. Naidi, bwswk kosto khlai chwrairok bimwi watwi nobar hinya khe phaimani. O jaga five star hinwi borokno prochar khaimani birat onnai abo. Ui himwi phainairokni bini obisap nangano. Phainai, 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 bahai khe tong. Nasing naila. Phainai, bisingo five star da. Bini kam wngwi tong. Birat chaya. Amsike de borok tola tongphai nang ba. Tongphai kaisa limit tong hai se. Amtwi borok rok kwthang tongwi lab se kwrwi se ma khe. Rang rok da. Five star hotel o tong hwnwi borok sai rw. Bo hai khe sanai no ang swngna muchungo, nwng nini nwphani sompoti phalwi da chwngno rang rw. O Delhi Paidal Yatra o. Chwng bono bipod nangna kiriwi chwng bwswk kosto watwi patwi manjagwi chini borok mwnang David Mwnai chwngno logi rwlai tongo. Iko naidi ani yakung rok thampui barwi mani. Omo da five star hotel o thumani iko naidi. Ni mwkhang rok nai naidi ani mwkhang rok. Ni iko yakta rok naidi iko. Tamo khe skin rok tamo thangbai kha. Five star hotel o tongnai ni mwkhang da chini. Nwpha da rang rohorwi chwngno five star o tong. Sala ex CM sir, five star hotel tongma tongma salo chwng. Phaimani. Are five star hotel o chwng agi waisa ang tongwi phaijak. Bini facility bwtwi. Hotel ni facility bwtwi. Nwng tola kwlai thwi tongmani, nwng jaga nukha khe saima bwle, omo one star imo se kwrwi bwle, standard se kwrwi bwle mo. Eko tola ni bedsheet si. 1200 bai se char jona thulai kaisa room o, char jon, pach jon. Char jon, pach jon kesep lai thulai tongo oro o. Tei se lumjak tini sori chaya. Tei se lumjak. Bai kam tike sarak khe ba. Tei se tai masa mangni kongnai kaphai tongjak. Abono khe sa saya ko. Am tike samani abo nwng channel khe ta nai di. Omo bakpar channel se mo. Wngtwi bakpar channel nwng khaya phano choli Tripura rajyo bibranto khlaina bagwi. Aswk kosto khlai Delhi, aaj porjonto kunu rajnitik dol. Bini mobile number ano collection khai. Ha? Aaj porjonto kunu rajnitik dol Agartala hoite Delhi porjonto himnani sahos kwrwi kho. Wngsikai David Murasing bo nijoswo risk gosiwi, bwswk West Bengal o aswk risk khlai parwngwi puro Uttar Pradesh parwngna nai tongkha tabuk. Ambush aswk guli khaijakna naikha. Onek kisu khaijak tongkha, aswk kosto khe. A jaga ambush khaijakna jaga norok jorito tong, norok abo se. Dophani bagwi amswk se, norok bo jorito tong, murder khaina naima jaga, murder khaina naima jaga norok bo jorito tong. Sadi, hingkhe nogo phainai, swng phainai se. Nwng bo jorito tong, butharna naima jaga chwngno. Ang bagwi borok tong nai se. Dangerous bwle chini bisingo chini borokno let down khaiwi jati phiyok samani lama o kasunai rok wngma borok no asol. Samni kok bai khlai tong amo. Ha? Sara Tripura borok nukya da. Channel nugwi tongla time to time. Borok nogo thangwi pal mas marok nai pura. Time to time update ri tongo chini. Borok no je start khaiya, borok sogya. Ha? Masa ya mani ya. Kun jaga kinan jaga kwrwi, kun jaga tukuna jaga kwrwi, chanan jaga kwrwi. Cha bai simi, biscuit bai simi, puro sabung himmani tongo. Absike kosto khe phai tongma jaga o nwng tamo Tiprasano tei se tois nos khanani ekta arambo khai tongma bwle. Bini channel ta nai di kebo. Wngtwi channel no khulukya tongmani chao. Hambai. Tongma lift porjonto se kwrwi, siri si siri. Iko oro phaidi phaidi. Five star hotel o de. Mai khe tok rok berao hai khe mai masa. Iko mai karai khe. Iko hao ma thu. O thu omo. Iko. Omo five star hotel da. Omo five star hotel da, chwng tongmani tini. Wngwi mano, zero class hotel pho wngwi mano. Goro se, eko hao basa saklai kaisa room khorok brwi khorok brwi thulai hai se. Yang phainai khe joto. Oh, madam song. Dohor khulai re, madam song. Madam. Aro cha phai phai. Acha, da, Rakesh, nwng oro hao da thu, oro da thu. Rok, yang da. Oro da thu na. Omno khoroksa, Tiprasa, Facebook channel chaloknai, wansa rok bai rang rwjagwi, Tiprasa ni birudde samung tangdi hinwi, sajakma bai no five star hotel hinwi porichoi sao, five star hotel chwng tongo hinwi. Tamo sana muchung nw. Amo kok sanai, sanai borok rok sanai no. Borok ni five star omo thangbai warjak no thwina nai tongo. Iko yango room kaisa khe naidi bai khe thulai. Omo no News 8 ni kaisa Facebook channel tongo CPM ni. Hingke borok five star hotel o se chwng tongo hinwi sao hinwi se. O five star hotel o oro khorok tam khe ma thulai jak, bwswk kosto naidi. Hingke omo no lukurokno dopha bui lumwi se hospital thangwi tong tei jora porjonto. Norok jodi rang ni bagwi kiching phano norok ni omo kwrwi hingke amswk nichu sreni borok khe norok kotok sori thwi thangma chawi se norok hai borok dopha o kwthang tei phano chubai se. Bwkha dukhu nangnai se. Mai se masa eko tini ni borok kobo kobo kok sai tong sabo bo channel. News 8 o Rajesh Tripura hinmani. Are, Rajesh Tripura na belai no hambai nwng o kok no kiphilwi naharwi nai mo fake news rok no ta rwdi nwng. Salsa phaini nwng nini media ni kam. Amo tei hingke buma bodol joto ni nogo thangwi gerep nai se. Are, chwng bwswk joto kosto wngwi tong chwng khe tongthogwi ya tong tong phai ro. Salsa phaini nwng bo nini news no tisa phaidi. Aswk no sao nono. Chwng bai himwi chaya wi. Nini bini mobile number suk da na, mobile number bai se kok sanai kha. News no ro sana kha ro sadi sadi. Sadi, sadi bai kun sana. Bwswk kosto wngwi tong. Phaidi, logi ri phaidi. Bwswk kosto wngwi tong. Kuno lama bo safety kwrwi, chana bo safety kwrwi. Emon khe kosto khe chalai ma tongo. Abono uansukha khe, obo hai khe kok no sanani ta thangdi. Phaidi logi ri nai phaidi. Aphuru sai manano. Ba, hwnkhe aswk giyan birat khe samya khe. A news no rosana thangya hwnkha hwnkhe buma bodol birodhi bachanai. Baidho mangnai nini bagwi. Rosadi. Nini nogo joto dol khe thangnai se buma bodol. Aswkno. Camera bokhok no siya kobo. Amo nang sajing.